Ya Allah, ya Rabb. Ya Tuhan, minta maaf. Weh, lupa tadi. Alena sessa cari-cari. Barangkali alena sessa cari-cari. Alena to jadi ini. Alena to sampai ini, alena jadi. Nah, siapa ini? Lebih mengerti. Pakkunaita lakkainna manjai, lupa bainena. Nappa nala limanna lakkai. Apa ya, apa ya, apa ya? Magi lakkai manjai, jama-jamakku, iye. Sudah, saya selesaikan. Aro, ampena bainena. Apa tu ini? Kumanjai lakkai tanpa to ini. Nah, mau ke sampai ke sini, Pak Ibu. Apa tak tahu? Weh, ya, pasti salah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling sempurna akhlak. Ya Allah, ya Allah. Sampai dijuluki oleh Allah dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, ya Muhammad, memiliki akhlak yang amat agung. Sempurna akhlaknya adalah Rasulullah. Contoh, Kamakkutana Nabitta, Rasul, iya ko massalawat ko ri, ko ngerti ko massalawat. Kaki Nabitta teppu bawang ya seppu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, de. Seteppunya seppu Allahumma salli ala Muhammad. Iya, sama Nabitta to mappatenare. Saba iyaro sayyid bermakna bos, pimpinan, idola, andi, opu, petta, karaeng, daeng, puang, raden, kanjeng, sultan. Iyaro biasa sayyid. Dena mungkin Nabitta makkeda musti muobbika opu. Musti muteppuka karaeng, musti mupanggilka bos, dena makkoro Nabitta. Wettena tetep bawang yaseng Muhammad. Nakia mau toni makkoro, musti makkiadaki. Iyanaro Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mau toni makkeda dia mau bika sayyid, obi. Sebab itu sayyid pengukuhan Allah, sayyidul bashar, penghulunya manusia adalah Rasulullah Muhammad. Penghulu sayyid, penghulu kami sayyidina. Jadi Tuhan kena Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nolongi to kan. Iksiru min salati alayya. Perbanyak berselawat kepadaku. Fa inna salatakum alayya maghfiratun min dzunubikum. Karena sesungguhnya bacaan selawatmu yang banyak kepadaku meruntuhkan dosa-dosa. Jadi, iya tu banyak baca salawat, pallolo dosa iya tu. Iksiru, perbanyak. Berapa banyaknya? Ulama menjawab, iya pariasengi banyak, narekko jumlahna 300 siesso siwenni. Pertanyaannya, genne muga salawatta 300 siesso siwenni? Kalau jawabnya cukup, siruntuki Nabitta di alam kubur, bukan kubur, alam kubur. Saba iya baca sangadi engka di dalam kubur, kita ketakutan. Yopi ni anakta, de to mappibali. Yopi ni beneta, de to lette. Indo ambota, neneta, lapota, de to mappibali. Napulei tau makkeda to. Takko engkani takkappo Nabitta. Iyanaro jancinna, wajabat syafaati. Pastikan syafaatku, pertolonganku kepadamu. Tapi 300 salawat. Jadi pammulani makkokkoe, pakenni 300. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Appakeni tasbih, maka 300 ni makku, makkalu 300. Nasaba mapparupa ladde sini. Ini tasbih ya to. Ini sini. Sedang tegak ada ibu. Ilau sini kau dia dia. Ya, ada gratis. Apa kau pakai kalau ada di sini? Lo, kita apa lagi malu? Ya kan kita kalau di Mekah, melli itu Al-Quran, apa di pertama di masjid, ada kapan, tahu ya baca, ya lo ngato. Jadi alena tindisi, lo masalah Sayyidina Muhammad, ini lo ngato. Tapi kan kau tuh melo Amelia, dia bawang. ibu-ibu. Mabbicara motoi, nanti disotoi. Iya, kau beli baju. Asal butuh. Ah, ini baju. Dia bawa pada sebenarnya. Terlalu tahu soal kita. Ya Allah, ya Allah. Entah ada lagi. Memberikan pertolongan. Ya, luar biasa syafaat. Jadi, panggenna 300, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 300. Akhirnya kita. Ya, tu mabbere syafaat itu sendiri kita. Berapa jumlahnya? Tidak terhingga. Yang kedua, penghafal Quran. Itu penghafal Quran bisa juga memberikan syafaat, pertolongan. Tapi 10 miliar, 10 miliar. Jadi mereka itu orang berjubel, ingin selamat. Dan jawab ini, dia mupoji. Dan sengemaku, kal barqil khatifi, kami makan pintu surga. Bapakku, atau pintu surga. Terus bapakku, pintu surga. Gua di sini. Woi, nak, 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 woi, nakku, ya tante, woi, tante, woi, tante. Asal liwat sekke, ya. Ini kan malah kan. Ayo, jadi tante nama itu. Jadi, engka mereka, kepala orang. Oh, iya. Berarti tetap pada masalah, ya. Kepala orang beda, dong. Ini kepala orang mana nih, kepala orang? Kita mau berdua, mau tadi saya bilang, ya, kuliah dari mana, itu di mana? Pasal mau ada mau. Kepala orang. Dari Palu satu, dari Makassar dia satu, maka jadi pandang sih. Iya, itu tuh, iya. Saya pakai laporan ini maksud saya. Nah, itu juga satu, pokoknya saya pakai laporan. Pegawai menunjukkan terus saya pakai laporan. Ya Allah, ya Allah. Di tempat apa? Sampai di sini saja. Hah? Apa lagi? Jadi terus. Terus. Sampai subuh. Oh, ini. Selanjutnya saya minum dulu. Iyaro ampena Nabitta, satu mappakatunane. Itu tadi Allahumma shalli ala Muhammad. Ini makkeda Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Apa mappakatunane? Bettuanna ummana aga matempo. Aga melo matempo, aga. Aga melo matempo, pangkat. Pensiun matu, pensiun. Iya, kita itu pensiun. Jadi biar pangkat jangan terubah. Belum apa-apa. Nanti orang sapol. Contoh nih. Pensiun gimana tuh? Anak biasa sugireng. Jangan sombong. Pamaega kale sugiretta. Maega kale ki menseng. Engka otota siddi, tau dua otona, nakalaki. Dua otota, tau tellu otona, nakala siddi. Tellu otota apa? Nakala mupa ki mabro otoe. Jadi aku perlu ketemu buah. Kekuatan, aku mencaki, jurusilaki. Iya, pada itu seru. Jadi, itu masih kue ini, aman cari sila. Jadi, pelan-pelan, jangan sombong. Ibu yang cantik-cantik, lewat cantik, paman ibu, tunggu tanggal mainnya. Tunggu tanggal mainnya. Jadi, mau cantik, ada kasih pandang daripada ibu-ibu. Atau tu ibu-ibu cantik dari mana, dari mana, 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 mana. Kalian pada mana yang pemalu. Kamu pakai, itu mengganggu penglihatan saya. Masa aku bikin baju pramuka dulu ini? Kamu pakai ini. Jangan cerita topi tau, beda topi, musempajang baru. Amaro sana. Coba saya suruh apa nih? Saya lanjut. Jadi Rasulullah tawadu, merasa rendah hati, umatnya jangan sombong. Yang kedua, Rasulullah itu jujur sejak kecil. Tapi dia, dibawa Rasulullah ke pasar, ditawarkan, siapa sih yang pingin menyusui? Degaga kasi melo malai, magi to kasi-asi. Degaga, Rasulullah sekap pasar, di Sumani, tadi kami apa? Pak to kasi-asi. Ya, tahu itu namanya sahabat dari ko cantik ki, sogi ki, maega sahabat. Lagi aku bangkulu toni, seru toni, contoh ni. Angin kamu pamil hormat ri. Jadi ada nang tempo. Nabitta suruh ke pasar, kenapa kemarin? Nabi Allah mengetuk hatinya Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah kenapa kemarin? Akhirnya lima tahun yang malai. Ya, kasi ontana Halimatus Sa'diyah, onta makojo. Nakia napaenre ko ditoppo'na ontana. Tadinya unta ini tidak bisa jalan, apatah lagi lari. Tapi di saat Rasulullah dinaikkan lari ke unta, barakka dia, barakka. Dan kalau itu di kampungna, nah coba dia napasusu Nabitta ri dada sebelah kiri. Karena dada sebelah kanan kempes dan tidak ada airnya. Napasusu. Ternyata magi na de susu, saba Rasulullah jujur. Samanna mabbittuangngi makkeda ibunda Halimah. Yang kiri itu bukan milik saya. Miliknya anaknya ini yang lebih duluan daripada saya, namanya Utsman. Berikan Utsman yang kiri yang berair. Biarlah aku yang kanan yang kempes dan tidak ada airnya. Saya tidak mau menetek karena bukan milik saya. Apa? Bagaimana kita? Nah, dimasuki di kanan yang tidak ada airnya. Begitu mulutnya menyentuh, langsung dada itu membesar dan banyak airnya. Nyusu 1 hari, pertumbuhan fisiknya seperti anak 1 bulan. 1 bulan disusui seperti anak 3 bulan. 3 bulan disusui, mappammulani tettong Nabitta. Nang kenapa koro? 5 bulan dipasusu, mappammulani lari. 9 bulan umurna, mappidato. Jadi itu Nabitta itu pada. Apa kesan Rasulullah manusia biasa sama dengan kita? Apanya yang sama? Mesti dijelaskan dulu. Dan tidak ada ayat dalam Al-Quran yang mengungkapkan bahwa Rasulullah manusia biasa sama dengan kita. Tidak ada. Yang ada itu, "Qul innama ana basyarun." Katakan, "Sesungguhnya aku manusia." Ada tambah-tambahi manusia biasa sama dengan kita. Bahasa Arab kan, bro? Tambah-tambahi Tuhan. Coba buka tafsir yang lain, tafsir berkata, Rasulullah tidak sama dengan kita, Pak. Karena di antara kita tidak ada yang umur 3 bulan sudah berdiri, 5 bulan lari, 9 bulan pidato, mana ada. Dan Rasulullah, de' napura nalebai laleng olina. Olina lagi de' napura nalebai laleng. Nah, ini mau semuanya ada tamat itu kacoa. Nabitta mesti pusat mawangi. Pada kira, pada kira. Ku matinro Nabitta, dan luang pusatna, moto di bainena mala apa. Tappa napakkemme. Pura napakkemme, napanoi ko wae. Passadenna Nabitta sewai, aga ro mugau. Naseppusenna surona Allah Ta'ala, pakkemme ko di papai, napanoi wae. Maelo apa inungngi ana'e, barakku logang barakka. Magi, pada lakkaita, pada. Ya, ku pada. Jangan ini kenapa? Jangan lupa pusatna, oto di malapa. Apa pakkemme ko rewana lepa. Apa panoko, ayo si ada. Insya Allah, jambang-jambang. Aku maca apa iye? Engka sahabat, pura disapu-sapu ulunna ri Nabitta. Puranna disapu-sapu ulunna, de'na pura nateppe'na iyaro biluanna rambutnya. Sampai panjang rambutnya. Ditanya, "Kenapa sih tidak pernah gunting rambutmu?" Naseng iyaro pura nagettu Nabitta, ugoncing, uteppe matu, natallauni. De'tu melo, pura nagettu suro Allah Ta'ala. Magi, barakka ya. Barakka. Pangulutta Khadijah, wettunna malasa. Akhirnya Pangulutta Khadijah, "Ona, ona Fatimah, iye ummi. Pauangngi apa, na, apa masiri kaya. Jadi, iko na pauang, masiri kaya, na." Aga iyaro mi, naseng iyatu surubenna abbamu tuli napake, ilauanganna. Narekko mateka, salah satu pembungkus lapisan tubuhku adalah surbannya Rasul. Jadi, melo dibungkus surubenna Nabitta. Barakka iyaro. Iyanaro mancaji dasar, to pole haji pole okko, piara madeceng iyaro kain ihramta. Baja sennang itu pole ajarannya, salah satu pembungkusnya adalah kain ihram itu. Nasemati ku bangun lagi, iko ini, de'pa dipabajui, ditaruh di asetta, lalu Pak Musi ke barakka ko, pura dipake okko. Anu terus itu, piro pakai rata tuh dari sana. Melisa, piro? Umur 5 miliar, mau kasih kok. Iya, ada lagi dari semua jadi mati, mati, oh. Iya, kita itu mati. Iya, na masalah. Ilo surubenna abbamu na pamasiri kaya. Ku pole aja ku doko ka buku kaya itu salah satunya surbannya Rasul. Engka to mate kalukunna Nabitta, Bani Umayyah. Baja sangngana itu mate kalukunna langsung masukkan dalam bungkusan kain kafan. Pangulutta Ahmad bin Hanbal rambutnya Rasul naloga, najai ri laleng bajunya. Di suatu saat dipenjara dan dibakar api. Setiap disuruh padam api, coro yang dua. Engka natanai, naseng dari tadi dibakar, kenapa sih tidak bisa kebakaran? Naseng mustahil aku kebakaran, saba engka silampa biluanna surona Allah Ta'ala dalam wajukku. Nabitta anti api, jadi de'na mungkin ada ke api. Nah, ini dia, di mana mau ditemukan surbannya Rasul? Tidak mungkin. Di mana mau ditemukan kukunya Rasul? Mustahil. Kega na ro biluanna Nabitta, de'na mungkin. Pekkogai pale ro toki salama, iya ro salama 300 siesso siwenni. Papigau iya ro, barangkatoi Nabitta memberikan syafaat. Ya Allah, ya Rabb. De'na, de' topa Nabitta, de' topa. Engka to sahabat pura minungi darahna Nabitta. Di Jabal Uhud, pappada pole di Jabal Uhud tu. Di Jabal Uhud ada tempat, ada lokasi di situ, tanah itu merah seperti darah, bekas darahnya penghafal Quran yang tumpah di situ, sampai sekarang tidak bisa tumbuh rumput. Bahkan darahnya Rasulullah juga menetes. Saba nakenna iyana busur ulunna. Mau dicabut susah keluar. Salah seorang sahabat bernama Abdullah bin Sinan. Naokko iyaro bessinna busure nappa nagetteng, tallau isinna. Diapparanni, "Ya Abdullah, isimmu tallau." Naseng taroni tallau maneng isikku, asal masuk bessi engkae ri ulunna surona Allah Ta'ala. Nagettenni paimeng lisu dengan gigi gerahanna, tercabutlah anak busur itu, muncrat darah. Pangulutta Abdullah bin Sinan naiso iyaro darahna Nabitta engka ri ulunna, tidak pernah memuntahkan ke tanah. Nammai, akhirnya Nabitta, "Ya Abdullah, narekko sicampuruni darahku na darahmu, haram apinya neraka menyentuh tubuhmu." Salama manenni bangsa itu. Nah, ini ada tosi melo dipigau. Barang lolongan toki barakka Nabitta. Ya Allah, ya Rabb. Itu membaca salawat kepada Rasul, iyanatu intinya. De' tarima sumpajangnge ko de' to massalawat. De' nassaka to bae ko de' to massalawat. De' nakabarakka ko nasipulungnge ko de' nasalawat. Dipatarakka paddoangengnge na de' dipammula salawat, de' natabbukka babanna langit itu sujud. Jadi musti salawat, Pak. Bahkan ada sahabat sahabat Rasul namanya Wais Al-Qarni, mattawafa massa'i, degaga baca lain sangadinna massalawa Nabitta. Ya Allah, engka tau mallolo ri Nabitta, "Ya Rasul, saya mohon didoakan." Makkeda Nabitta, "Dari mana?" "Yaman, Rasul." Makkeda Nabitta, "Lisuno, ada anak muda di kampungmu namanya Wais Al-Qarni. Sappai ro, minta didoakan, makbul doanya." Akhirnya, degaga riaseng kampung Wais Al-Qarni, degaga. Makkeda Nabitta, memang orangnya tidak terkenal, tapi namanya terkenal di langit, namanya Wais Al-Qarni. Lokkani di Yaman lisu, nasappa, nasappa, nasappa. Nalolongenni, ternyata memang adalah anak muda yang tidak populer namanya, Wais Al-Qarni. Ditelusuri, apa yang menyebabkan sampai terkenal namanya di langit? Mungkin tahajudnya? Bukan. Mungkin salat duhanya? Juga tidak. Terus apanya? Ini rahasianya. Baktinya kepada mamanya, tidak pernah berkata tidak bisa kalau mamanya yang suruh. Jadi mau berlangganan itu, oi, sujud madoraka di mata. Tidak pernah berkata tidak bisa kalau mamanya yang suruh. Wais, iya, Ma. Oh, Wais, iya, Ma. Nak, macoani umuru'ku, Nak. Na de'pa kasi kupole mattawafu. De'topa napura hadir ka di Padang Arafah. De'to ada de'pa pura mita Ka'bah. Barang mulle na tiwi ka bawa kalau di Mekah, Nak. Bisa nggak? Bisa, Mama, bisa, bisa. Woi, Nakku, tinggal 8 bulan waktunya haji. Mampu? Mampu, Mak, mampu. Jadi bisa ya? Bisa, Mak. 8 bulan ya, kada. Pura pi makkeda mampu, bisa, apa mappikkiri kencang. Weh, kok cara aku ini? Ini dari mana duit? Ini dari mana duit? Ongkos dari mana? Elo kila-kila dia Rusi. Dia bilang, narapacca dengan Wais Al-Qarni. Naleke duina. Oh, wedding rilliang anak sapi. Bukan sapi, anakna sapi. Sapi silalonna jaji. Taro 1 juta hargana, nanti 1 juta. Naebburang wakke kandang di toko na bulu'e. Jadi kuaro wenni, naepani ero anak sapi menre di coppo na bulu'e. Iya ku ele'i, naepa si indo ri alena bulu'e manre. Ku messo ni rawie, naepa si menre di coppo na bulu'e. Makkeda pakkampongnge, anak muda jalan-jalan ni. Pamake na to, kena kandang di coppo na bulu'e, abuntu to iye. Ya, awani muebburang supaya de' naparellu muepa menre di coppo na bulu'e kuaro wenni. Mukokko sinno, murah siseng yawa. Tabuntu to iya anak muda iye. Nasappulang ro na Wais Al-Qarni, naseddi musse tujuanku, mapinna-pinna ro. Iyaro tujuanna Wais Al-Qarni, nakokko naepa iyaro sapie ele arawie, sebenarnya melatih fisiknya persiapan menggendong mama dari Yaman ke Mekah dengan jarak 1000 kilometer lebih. Allah. Sinnangi harum namanya di langit. Nadapi iyaro uleng, iyaro anak sapi, tania anak sapi, sapi bettoni. Kira-kira 20 kilo timbanganna. Nabaluni sapina. Untuk biaya makan di perjalanan. Tapi transportasi tidak ada. Nah, pendek cerita, meloni jokka. Makkedani Wais, "Ma, iye nakku, eloni tu jokka ma yesso. Iya nak, urana massumpajang sunna laleng, salat sunna safar. Urana nak. Makkutu pale ma, eleni baca doa dari kendaraan." Jadi makkukkuni Wais Al-Qarni, nasuroni menre emma'na indo'na ko lakkenna, nadengei. Nadibacani, "Bismillahi majraha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim." Nanalarianni emma'na, capek dia taruh di punggung, napaenreni salangkanna, nasoppoi. Capek di pundak, napaenreni ulunna, najujung. Dari punggung, pundak, kepala, inilah yang dilakukan sejauh 1000 kilometer lebih. Mega kilo pada 200 kilo kapang. Ya, 1000 kilo lebih, Pak. Lettu si di Masjidil Haram. Makkedani emma'na, indo'na Wais Al-Qarni, "Palessoka." Tettekka melo meta mattawako. Mattamani babanna Babus Salam. Nabacani ritu, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam." Lettu cappa. Mattamani kasi babanna masigi, pede tabbukani baru-baruna. Nasappa di kapang Baitullah. Tettai na dero, nakokko mindona. Napimpin talbiyah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Lettu di suru'na Ka'bae, berhenti tawaf. Niani, maniani mattawafu umrah. Wakkatta mattawafu umrah, wakka itu makkulilingi Ka'bah Baitullah karena Puang Allah Ta'ala. Bismillahi Allahu Akbar. Makkedani indo'na, "Panonna, Nak?" Naseng, "De'pa napura tugasku, Ma. Maelo ka mepakki, kokkoki mattawafu." Ajokkani ro kasi, napajokkani ajena. Bacani bisu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunkan dosanya mamaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, masukkan di surga mamaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunkan dosanya mamaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, masukkan di surga mamaku. Ini terus doanya sampai selesai tawafnya. Selesai tawafnya, panonna, Nak, aja na mukokkonga, de' Ummi, de'pa selesai kasi tugasku, taroni kue kasi massa'i, Safa Marwah, Safa bulat balik tujuh kali. Doanya tetap yang tadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunkan dosanya mamaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh Puang, pattamanna ri suruga indokku, Puang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh Puang, addampengengnga ri sininna dosa tassalanna indokku, Puang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh Puang, tappattamanna ri suruga indokku, Puang. Selesai sa'inya, nappani napalesso indo'na tahallul. Na indo'na Waisal Qarni narakani ana'na nabawa terri, "Sikasi anakku, belana tu, Nak, Yaman lo di Mekka lebbi 1000 kilo. Mudere'ka, musokkoka, mujujungnga. Lettu sika ko de mupalaloka makkaleja ko tanae, muepa mukokko sika mattawafa massa'i. Paddoangemmu, Nak, tuli asekku mi muteppu, de muteppu yasemmu iko. Magi ro de muakkeda, addampengengngi dosana indokku nennia dosaku. Pattama ri suruga indokku nennia iya. Tapi indokku muteppu. Magi ro de muteppu yasemmu, Nak, Wais?" Makkeda Wais, "Ma, oh Ma, iyaro matu ri pengadilan Qadhi Rabbul Jalil di Padang Mahsyar. Narekko sipulunni tau ri pengadilan Qadhi Rabbul Jalil di Padang Mahsyar, dari teppu tasseddi-seddi yasengnge dipersilakan tama di suruga, puncak kebahagiaanku narekko wangkalingani asenna emmakku riteppu, dipersilakan mattama di suruga, iyanaro cita-citaku. Iyanaro kebahagiaanku. Narekko diteppuni asenna indokku makkeda silakan masuk surga, iya mettonaro cita-citaku." Weh, pertama terri indokna Wais Al-Qarni. Tetapi iko, Nak, iko katosi. Makkeda Wais, "Ma, degaga emma maelo mitai anakna sengsara. Degaga emma maelo mitai anakna manrasa-rasa. Degaga emma maelo mitai anakna macilaka. Narekko dipersilakanni mattama di suruga, yakin, Ma, pasti gilikki. Engka kegi anakku Wais Al-Qarni, purai kokkoka mappammula ri kampokku Yaman lettu ri Mekka, kege, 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 anakku, kege." Sampai malaikat memberikan pengumuman, "Woi, woi, kenapa belum masuk anakku malaikat? Namanya Waisal Qarni, mana dia?" Akhirnya malaikat pengumuman, pengumuman disampaikan kepada semua yang ada di Padang Mahsyar yang bernama Waisal Qarni, asal daerah Yaman, yang pernah menggendong mamanya dari Yaman ke Mekah, menggendong mamanya tawaf dan sa'i. Ada mamanya menunggu di pintu sekian. Silakan temui. Lokka ni koro, lettuna koro langsung dijeppa limanna ri indo'na. "Wih, anakku, diteppunya sekkuna mattama di suruga. Sabab paddoangemmu ri wettummu mattawafe. Alani mai na iya tosi gette ko tama di suruga." Apa degaga indo melo mita anakna sengsara, degaga indo melo mita anakna macilaka, degaga indo melo mita marasa-rasa anakna. Jadi, manengngi anak he, kuttu mupi indo tappakalebbi lalo. Kumateni, iyaro pante pura kiassidekkangeng, niakanni appalana indo. Ya, makkeda Puang appalana panteku, palettui patatteppa ri nyawana indo. Patallomona tasogi, paddoangeng indo itu. Tallomona tasukses, paddoangeng indo itu. Tallomona ki hebat, paddoangeng indo itu. Naigana tau nalupai indo itu sukses. Ya, bukan to tau pabuttu-buttu dallena, lo siapa itu bukan perbuatan. Mainta tu kapang itu terus siarai, kata lo sibuk. Sibuk, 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 ada aku sibuk, ibu. Lo siarai. Ya Allah, ya Rabb. Apa mau bella tadi lo suju, narekko madoraka tu indo e, amala iya tu, de natarima Puang Allah Taala sumpajangnge, de natarima Puang Allah Taala haji umroe, de natarima Puang Allah Taala passidekkae, sangadinna narekko indo'ta mario marennu lori. Jadi bawalah orang tuanya gembira tersenyum. Mateni, hari raya Idul Kurban yang akan datang, daftar toya senna di masjid, salah seorang penyembelih hewan kurban, almarhumah Siti Aisyah binti Ibrahim. Contoh. Nakia, utomate dia korban, iyaro daginna, pembagianna, de nawedding nanre anak-anakna, musti nasidekka maneng. Oh, jadi dia korban otomatis, Ustaz? Wedding. Ada senna Ustaz pun kata mereka, ala mau di nomor telepon, ya apa mama si rombongan. Kan cara memang ini ada senna tengok nih. Ya, naulle iya tu makanya, tadi sijang, dulu zaman. Baita memang ngaji, pesantren, Pak. Itu dia bilang makan pada baik. Woi, wedding dia kan ada sholat teman tadi, wedding. Namun seni, orang kali kami ulang di mappidatokan ri wettunna peresmian masjidnya Haji Rusdi. Mama Umi ke korban kalina. Jadi korban bawang makkoro. Jadi, dia tu yang mana masalah itu sigi supaya tak disenna, pokoknya ada apa, aku baca umur. Jadi, dia pada kami angkat ni, jadi maka hadis, pamatuan ni angkat ni. Nah, kayak udah angkat, iya, jujur. Apa Nabi kita jujur? Welo kita tu inampu ya ruhina litere, ini gaga. Yang penting jujur. Rekko carana, sebelum dipakai litere, ditangi orang panellie. Kadang kayak litere ku berapa tentu ina. Lo tahu pasti, dia tahu aja pasti, beli-beli. Tapi apa ini panellie jujur toki. Pamanellie to panellie dia jujur. Setengah kilo saya tahu na coba apa di dalam itu setengah juta. Mesti lah rugi. Pakai bensinnya, lebih romai campur minyak tanah, itu gaga. Yang penting malempuki. Ya, kok carana? Oke kok. Bensin murni campur minyak tanah. Penjual udang, kemarin itu ada penjual udang, itu pandang tadi aku ini. Ya, dia warna daun putih, daun lokai, tahu lampu. Jadi itu udang mampu kita. Jadi mereka yang penting jujur. Ya, kok carana? Pawang pamilih, maka duwe, jadi muaseng mega duanna duwe. Jadi warna daun batu, putar batu. Apa namanya bukti ujung-ujungnya itu kebaikan. Kebaikan itu ujung-ujungnya surga. Saya rasa inilah yang saya sampaikan. Jadi cau, ya apa cau? Si perlu dapat ketentuan, meluaki, para bapak si Puang Haji Rusli Masjid yang keempat. Nah, undang si kalau ceramah, dan sebenarnya kasih hadir deh. Bro, apa mau ke bapak, berisi kagak hadir. Lebih lagi. Nah, kemudian dia masih ini, ada kasih siapa nih, pakai. Kalau masih lo, kalau semua karpet, matteru karpet. Main itu pakai karpet. Kasih masuk lagi maju, tahu masuk lagi, sakit pakai. Soal sampai sih, sakit tuh ngurus ini. Tapi yang dipakai karpet, belum dia semua. Masuk lagi, mending si tahu. Engka metto tau sekke tu. Atau haji kena kaji haji, itu tau haji, mana dipakai haji? Saya pakai Ustaz Pak Bosi. Jadi dia pakai oto, Pak Bosi. Jadi oto dan seribu di garasi, napa punana oto Pak Bosi, Bosi masuk. Anda sekke. Boleh dinasai, dia aja nikmati. Jadi mumpung kempina waktu, nikmati dia. Iya tu lo tak pakai memang ya sengaja tu matempo. Oto tak pakai memang ya sengaja tu matempo. Elo iya ada di memang ya sengaja tu matempo. Itu masih matempo dia suka memandang enteng orang. Tapi mesti lagi mau ini. Asal baju sori apa ya anu apa itu memang ini. Ya. Ini dia kan ini sabar. Apa? Sekian dan demikian, maaf atas segala kekurangan, terima kasih banyak atas seluruh perhatiannya. Baru kebenaran pasti datang dari Allah. Kalau ada salah dan kekurangan, saya Amirullah Amri. Manusia biasa sering salah. Semoga kesalahan yang saya perbuat Allah maafkan dan berikan. Saya rasa kalau ada suara saya mau didengar, ditulis saja di YouTube, Amirullah Amri, enter, maka keluarlah ceramah-ceramah saya. Sekian dan demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.